Herman, sä ikka kuulsid? Ei, aga mida? Hooli nimetas sind lollpeaks, Emil nimetas kapsaks. Ja sina võid veel küsida, kas ma kuulsin. Loomulikult ei kuulnud. Oi, miks? Aga kui mina oleksin kuulnud, siis ei viibiks nad enam elavate kirjas. Metsik Herman ei unusta iialgi selliseid sõnu. Teadku kõik, et metsikul Hermanil on peale selle arsenaali, mis tal puusal ripub, kodus veel 3 kahurit, 2 kuulipildujat ja 1 mahla press. Ärge unustage! See, kes solvab metsikut Hermanit, leitakse järgmisel päeval 10 tükiks raiutuna 10 eri kohas. Ammust aast mind terve maailm tunneb. Igal pool vaid surmu järel kõni. Iga tühte valdab hirm. Kui ta silmes on surm. Metsik Herman on üks jube mees. Surma hirmus värisegu kõik. Mõrvata on tühja läinud mu käik. Igal pool ma tuntud mees. Suiku palvi su ees. Metsik Herman on üks jube mees. Metsik Herman, metsik Herman. Ma kõikide hirmegi elavate surm. Mu käsi on julm, mind tunned terve ilm. Art, ei kõik teda, armanda seda. Välised on kõik, kui kõlab korda kõik. On julm ja ka karm, tundetud all on arm, ta on Herman, ta hirm.